Teising kha kimangcha, tua hi nilhah an kaneh diu ta. Kau lhingin, ai an tui ta, vohsa eihon ti ven chu. Actor nu chu ta. Ha? Actress nu. Actress. Ha? Insung hinkho a actress nu ahi in. Chi insung mite ahi in. Chi keiho gamkon ho chi aning. Chi le Ngaisang ahi in. Chi le Evangelist Kuikun. Kei chu hile, vlog khan bol jap jap ji in. Nei hetauvin. Chi chun ha a kaneh diu. Sana um jing pen seven. Second Corinth lang chu hitam, i vet na hai le, jingkah chun kan sei lou te. Second Corinth, achaina lang chu le kilom in, abung tan chu ka hai le. Tahsan a um nahi, nahi lou, nangma ho chu kikholut ati na. Nang kasa mo mo. Reverend Khai na min asei na, na la na, ana ve, online sermon abol na, ana ngai le. Na la na le, ama sa mo. Vamo hi mo me, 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 le man ti lou, ki me to hi. Apa chom ding lang tai man sa chu. In ko sim, sim tu kem ngai lou, crusade ngai lou, revival ngai lou. Phone na Pathen thusei online na Pathen thu tamtah um ta. Pathen thu i dei bang ma kimu ta. Jing pen kihil tauvin. Second Timothy bung 3 chang 16 na Pathen min ahikum. Hi, Pathen in ahikum le ka pui kipui jang na kiphong na kisinsah na kihilna chonphatna dimset chonphat kisinsahna phatah ahi ati. Hijeh chun Pathen lekhabu i sim phat sea hi sim jing diu ka nom in ahi. Kei jeng lou ka gel nikum a chun, ama sang sang nikum a chun thum vei ka sim khan a, ka sim khan a ana in. Tukum hi iti hitam, ka chal mong mong in, ka chal lut mong mong ta hin. Thil dang toh ka ha boipi jeh hin. Ahi chu ipi ham iti ahile. Bible i ha sim chan a, Pathen thu a i kituh ga lai sea hi, lhepna, hahsatna, tahsa lama hahsatna ijat toh diu hiu tin, ahiloule, insung a ei seiset ding, ei musit ding tam jeng le thohdan kithem thei e. Bible a sim sim ding, taona man man ding, seisetna, japina, ahiloule musit louna chan tin nathoh jou le pengthah nailou nahi ding kichen ta e. Pathen loupina ka sei to e. For example, kan sei, pastor khat le pastor khat lhagao lama kilungto khat thei le, apengthah nau kilou ding ka tahsan e. Houna chan a, houna chan a tong che che hina le, evangelist mama hi jong le, evangelist khat toh kitona, peace a kah uva chamna um thei lou vai le, apengthah nau i ka pulpit se kin ngai. Ahi chu ipi ham itile Jesu Christa asei jui nang le kei, eihil nau chu hiche hi ahi. Tahsan um, thohhat diu, kitah diu, kitah le hinkho nei diu, tahsan na hing diu, tahsan na kipunphu diu ati. John bung 15 chang 7 na chu a isim a, kichen mama jing. Hijeh a chu eiho tahsan a, Pakai Pathen in eikoinau, eiumnau mun a hi, Pakai Pathen eitahsan thei diu hinam? Ven, bung 19, chang 22 na chu ipi asei ham? Ahilouleh chang 23 na chu ipi asei ham? Pakai Pathen chu Peter chunga alunghang tai. Jesu Christa Peter chunga alunghang in, "Chedoh in, kakoma kon kanung lama potdoh in, chedoh in," ati e. Ipi jeh a chu asei ham iti a, phona um tai. Peter dinga thi nom um kei ama dinga. Kijil kungpu ti mai utin. Eihilpa, eilamkaipa, khat in hitia eisei thei dinga, potdoh in Satan eikiti ding chu anop lou dan, tamchang hoilou tah ti thei. Ahivanga chu ipi a chu kisei ham iti le, Pathen plan gon chu Peter hin neocha. Kolo thusei le, "Nahi soch raha hai," ati chu. Neocha agel lou. Balbat ti dam khat ahin. Balbat chun. Balbat iti teng le, akile, itia, kile huhal ti dam khat ahin. Hia chu, eihon jong, tujan phat a hi, Jesun asei jui ho, 12 ho ahilna kamcheng, 12 ho ahilna, hitia na um diu, hitia katia na chon diu atina pa hi point sagi aumin, alou tena point, a point point a toh kan seina, point ni na di pha tauvin, point sagi kan pha ding chu ta teng le, themkhat, athu themkhat khat a kan le, kan i ngah diu. Pha hung sot jep mai te, kum sagi le kan ngah mai te. Kiham bol jep mai te. Hibanga kipeng a imu tete vang chu, apui um hi jeng diu. Taona in manpi jong ko cha tho in.